Nero Claudius Caesar Augustus fuit imperator Romanus ab anno 54 usque ad anno 86. Vita. Natus est Lucius Domitius postea Nero nominatus anti proper Roman anno 37. Puer et Agrippina mater a Caligula in exilium pulsi sunt, sed Caligula anno 41 iuratum Claudius imperator Agrippinam eiusque figium in regem reduxit atque dominatum adoptavit. Anno 53 Nero in matrimonium Octavian filiam Claudii uxit. Quaeritia, quem Felix amisso quidem patre Gnaeo Domitio aeno Varro, cum tres annos natus esset, matre Paulo post relegata, in Domitia et lepida et domo adoluit, quae ex coniuge Messalia quodam monstrum illum Messalinam dico, pererat sed novo principe inaugurato fortuna eius commutata est. Agrippina enim revocata Claudius Domitii patrimonium restituit, mater autem cum Augusta esset facta, dignitatem filii in illa domo confirmandam esse rata. Propter coniugis in auiam omnia facile impetravit. Itaque Domitius a Claudio adoptatus et ingentem Claudian ascitus ab illo tempore Nero Claudius Caesar nominatus est. Edum Agrippina filium Paulatin ad purpuram ad movebat Seneca quarium eus ingenium et ad musas ad aptissimum excolebat. Is autem qui quidem nihil dulcius esset quam versus facere parvo labore in ea arte versatus apud mirantem populum liventer carmida vel recitare vel canere solebat. Claudius mortus est anno 58. Et Nero in imperios succesit Agrippina mater et Seneca per Neronem regnavero primus quinque novo principatus annus. Quater erat consul ordinarius annis 55. Sexis. Nero, cum rebus publicis non delectaretur, cum iuis sededit, et popaeam Sabinam indeligis avit, Agrippina qui mores fili non placebant, anno 59. Iustu eius necata est. Anno 62. Octavian renuntiavit et popaeam in matrimonium luxit. Ostia Octavia mortua est, Nero multus cognatus necavit, ita ut Senecam alinaret, qui Neronem in pleno imperio reliquit. Anno 64. Urbis pars maxima incendium deleta est. Tacitus rerum gestarum scriptur famen retulit Neronem cum Roma arderet. Exigium Troia cecinise, quam oberen ist rumoren sui iussu Roman incensem est prohibere non posset. Nero autem Christianos de incendio accusavit, et protinus Roman momentis suis ornare quepit orum in numero etiam domus aurea erat. Anno 65.
coniuracionen pisones patefecit, piso lucanos poeta, aliqui coniurati coacti sunt, ut mortem sib sub co nos sibi conscis querent, inter eos Seneca quoque e quoque erat, quem Nero falso accusavisse vere simili est. Anum 66. Opaea mortua, rumor erat, eam gravidam ab ipso Nerone ebrio, calcis ictum necatam esse. Nero mania, peregrinatione graecian anum 76. Et seditione qualem pacatam, Galliam, Spaniam, Africam adit. Nero, cui mense aprini consulatum, ve adierat, imperio repulsus est a senatu, et manus sibi atuilt di 9 iuni anno 68. Inius Neronis imperium ferox cruentum quae habetur, cum eius imperi historian scripsit Cornelius Tacitus, virquetu senatorio in Augusti Domum, et in imperium inuissus, vero Nero, imperator popularis fuit. Impulsus dedit aedificandi artem Romae et provincis, et adeo amavit Graecem, ut statuit et incipit anno 76. Magnis opibus istmum Corinthium perforare reducendi gratia pericula navigationis. Ilinc ut excessu suo perforatio in interrupta est, russus incoebunt operare aetate nostra, libertatem graecis concessit. Abolire proposuit magnam partem, vecti Gallium comerci, sed senatus nuluit. Monetam diligentissime curavit et reformavit, cum partis de re armena fuerera opportuna stringsit. Tolerans quid in injurias et aures praebuit populo. Per hoc execratus a senatoribus. Nero musicus. Puritia tempore ingutus est art musica, imperio adepto dicit suetonios, ternum citaroero incitante Nero ipse meditare, exergeri quae bit, neque eorum quiguam omittere, quae generis eius artifices ver conservanae vocis causa, vel augendae factitarent, sed umbean cartam supinus pectore sustinere et clistere vomituque purgere et abstinere quomis cibisque officientibus donec, quamquam exiguae vocis et fusca prodire in scae concupit subinde inter familiares graecum proverbium iactans occultae musicae murum esse respectum, et prodit Neapoli primum acne concusso quiden repente motu terrae teatro ante cantare destitit, quam in quartum al soveret novum ibidem saebius et per complures cantavi dies magni estimeret cantare etiam Romae Neroneum agora ante praestitutam diem eco revocavit ibi niovam sec
tatrum per tuium rufum consularem pronunciavit et oram fere benedecimam perseveravit coronamque eam et relinquam certamis partem in anno sequentem distulit ut saepius canemi occasio esset. Tragoedias quoque cantavit per sonatus erum deorumque item eroidum ac deorum personis effectis ad similitudinem oris et feminae. Prout quamque diligeret inter cetera tragoedia cantavit canacem parturientem ovestem matriciam quelli quodem excaetatum perculem in salum in qua fabula fama istirunculum militem possitum ad custodiem habitus cum eum ordinari ac quintile catenis sicut argumentum postulavat, videret accurrisse ferendae opis gratia. Postea graeciant circumambulans certaminibus omnibus se obtulit vixtique. Nero ospes et congua, imperato eplas a medio di ad media noctem protraevat refotus saepius calidis sinis ac tempore aestivo nivatis se genitavatque nonumquam et publicu non macia reclusa vel martio campo vel circo maximo inter scortorum totius urbis et ambu baiarum ministeria. Arum generum unum in Colosseu datam Cassius Dio plemiter descripsit. Suetonius autem pergit, potiens ostiam tiberi defluerit aut baiam sinum praeter navigaret, dispostae per littora et ripas deuer soriae tabernae parabantur, indicebat et familiaribus genas quorum uni mitelita quadraies sestertium constitit alteri pluris aliquantum rosaria. I don't know.